Bangku gua udah pada bojot ini. Di biasanya nih tukang anu tuh yang nondong-nondong bangku lewat nih. Udah berapa hari nih nggak ada lewat. Asal lagi dicari tukang gituan mah, ora ada lewatnya. Giliran nggak dicari, ngengkean. Kan jadi kagak jadi beli gua. Kalau begini kan repot. Tuh, mana bangku. Ini warisan nenek moyang kan ini. Dari zaman Belanda pada pakai baju Hawaii. Sampai sekarang. Nih. Biasanya kalau lagi ada begini nih, ntar harganya mahal dah. Giliran dicari ora ada. Gue mah kalau begini mau nggak mau pergi ke toko mebel, cuman kagak ada yang begini lagi nih. Sekarang mah udah model yang bisa jengkang begitu tuh, yang otomatis. Atau nggak yang ada mesin buat pijet. Klasik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat. Oh. Ngap sih orang dagang nih. Eh, lu udah ngapain ini? Main dulu. Oh iya, Bali. Dagang. Ini apa nih? Ini menurut abang apa? Ini malaikat buat ngaji. Nah, itu lekar. Gini, Nah, gue mas seharian duduk di sini, ngapain? nungguin tukang bangku lewat no. Orang pegang pacul, ngapain? Furniture, furniture. Ya, furniture. Iya, Abang mau ke furniture itu ada toko AKI. Ike. Kai. Lu lihat bangku gua pada rusak. Lagi harus dirawatin nah. Ini merusak pemandangan gua kalau duduk di sini jadi kurang ganteng. Jadi kira-kira saya bakal gatal nih. Hah? Kagak, ini mah biar jelek gua kagak ada bangsatnya. Cuma enak bang ini. Apa? AC-nya banyak. Banyak. Ah. Ini gua mau nanya nih. Kenapa? Orang-orang pada jualan bangku, Ah, ah. jualan mebel yang Ah. bagus tuh dinonong-nonong tuh. Ah. Lu ngapain jualan lekar? Abang kagak tahu. Ngapa? Tahu kagak? Kagak. Itu dia saya bingung sih ngapa bawa beginian. Lu ngapain nanya? Kemarin saya bawa bangku, abang saya kemarin bawa bangku, abang kagak mau. Lalu lu bawa kemari bawa bangku, gua nyari lampu. Saya bawa lemari, abang nyari kipas. Gua lagi nyari kain pel. Saya bawa kain pel, abang nyari sapu. Ya kan kagak. Nggak, kita ramana sama abang jadi warga kagak kompak amat sih sama pedagang. Lah kan gua mah butuhnya gua, lah ngapa gua nanyain yang dagang? Saya jual sesuai kebutuhan. Abang butuh dong. Ini lekar bang nih. Ya, tapi kalau gua pikir-pikir butuh juga lekar. Nih. Kakinya empat. Oh iya, lah. Kakinya empat. Kalau kakinya tiga, dia Kenapa? bakal ngebantu panas dalam. Ya, lah, kan pencegahan itu mah lu ada-ada aja. Bang tiga aja bakal panas dalam sembuh. Iya, apalagi empat ya. Pagi empat. Tapi ini penting ini. Ya penting lah lekar, Kang Iya, Haji. zaman sekarang ini orang nganggap yang gak penting, padahal penting ini, penting. Ini. Penting. Orang ngaji kalau nggak ada ini repot. Ini bang kagak cuma bisa bakal baca, Apa apa? ya kan? Dia bisa bakal ngaji tugas. Wah iya, bakalan tuh apa sentolop yang gitu ya. Sentol. Sentolop yang ada senjata-senjataan itu udah layar tuh. Oh, Sentolop. sinter kut. Alah. Gitu. Ini bisa bakal nulis. Ya, Bisa apalagi? bakal gambar. Manfaatnya banyak. Ini bisa bakal talenan. Gimana talenan? Ya, terserah abang kan punya abang lekar-lekar abang. Nah, iya. Saya mah jual doang. Tapi ini buat baca Quran yang penting Bisa begini. bakal mobil-mobilan. Mobil-mobilan, bocah Eh, ya, emang lu soto hebat dadul-dadul emang abang kenal saya siapa? Hah? Aku masih siapa juga panggil Dul? Nah, Kan lu laki, kalau ya Bruno. Ya, Bruno. Eh, sekarang abang tanya, saya tanya sama abang. Ya. Bruno mana yang jualan lekar? Ah, ya, saya doang. Lu doang yang bener-bener. Iya, ini saya duduk ribut apa sih? Iya. Tapi ini Ah. bener-bener. Gua boleh nih, ntar gua beli nih. Harus beli Buat ngaji ya. buat ngaji. Tapi lu kalau dagang begini berkah nih lu. Iya dong. Makanya sama apa bang saya jualin? Iya. Kemarin panci, panci tuh ada tutupnya, tutupnya saya jual. Pancinya? Saya buang. Lah, gimana? Panci saya buang. Terus? Tutupannya saya jual. Iya. Hah? Lu mau begitu dagang setengah-setengah? Nih, itu namanya marketing bang. Iya, Nih sekarang gini, misalkan ya, ada orang punya panci, tutupnya enggak. iya. Ada orang punya tutup, pancinya enggak. Oh iya bener. Ini namanya kita ngambil celah. Betul. Lu kalau gue pikir cerdas juga mungkin karena nama lu Bruno nih. Bruno, Jadi jelas. Bruno, keren nggak nama Keren, saya keren, Bruno? keren, keren. Nama saya Ahmad Bruno Siapa Gunjau? Ya. Keren kan nama saya? Benar. Iya. Iya. Siapa nama saya? Ahmad Ahmad Bruno. Bruno. Siapa? Oh, Iya. Iya. Enggak, Asyam itu. Xiao. S D H N E P H W I N S. Nah kalau ribet banget orang mana sih? Bu, hei ada juga kan nama yang ribet-ribet sekarang tuh Iya, keren. iya. Berbobo Arab, bobo Turki. Nah, itu kan nih. Sanskerta. Lu apa? Siapaan? Ahmad dari Arab. Iya. Budono dari Eropa, Eropa, Timur. Eropa Timur. Belampetan sebelahnya Kampung Dukuh. Itu Indonesia itu sih. Nah, itu percampuran semua bahasa dari Uruguay, Zimbabwe, sama Kazakhstan. Gua kalau nyebutin nama begitu ya, lu lama-lama orang wah, Besok saya ganti dah. Ngapa? Abang kira-kira ada ide nggak nama saya? Ada. Apa? Sklitinop belakangnya lu. Nanti depannya Itu singkatan. Ya kan Ahmad Bruno Sklitinop. Apa sih kita? Ahmad Bruno lahirnya Selasa Kliwon 3 November. Sklitinop. 3 November. Kayak orang Jerman, keren ya? Saya jadi Jumadil awal akhir bulan tengah Sawal Ramadan. Itu kan ada nggak? Panjang banget Itu itu. saya I was no banyak itu. Ya, Iya. besok saya ganti nama saya. Boleh begitu. Hadiahnya tadi Slick Tik Ting Nob. Iya, berarti lu bikin nasi kuning. Emang merah nggak ada? Bang, apa sih orang kalau ganti ganti nama nasi kuning, nasi Hah? merah, Hah? Nasi putih? Iya. Emang nggak ada warna lain? Sekarang kan zaman rainbow cake. Rainbow cake. Gaya-gayaan lu kalau nasi kayak pelangi puyeng juga. No, Bikinnya susah. Lapis, lapis, Iya, lapis, lapis. lapis-lapis kayak kue lapis. Eh, cuma ngomong-ngomong, abang itu sendiri. Diri. Orang mah kalau orang tamu datang dagang, nyalok ngapain, anun kok apa namanya, sedain apa kopi, apa air, apa-apa. Abang jadi tuan rumah pelit bener. Lah kan lu tukang dagang ya, bukan tamu. Eh, bang, Lu kan lewat, tadinya lewat, kudunya emang lewat sini kagak mampir ini. Enggak, tadi itu saya udah berhenti dagang. Iya. Saya mau mampir sama abang. Saya pikir abang butuh bangku kan? Iya. Ya saya bawain lekar. Gua butuh bangku, Iya, lu bawain lekar. iya. Ini nyambungnya di mana? Eh, abang kalau kagak ada bangku, duduk sila di bawah, kasih lekar abang ngaji. Iya bener. Iya. Juga ya. Bang, saya mah jadi pedagang ngasih manfaat buat orang. Iya, gitu. Kita tadi kan yang kaki tiga aja bisa nyembuhin panas dalam, bagaimana yang lekar? Nyembuhin hati, bang, yang panas. Abang ngaji, banyakin ngaji. Benar. Abang duduk di depan, pelangak pelongok, plegak plegek. Nungguin apa tahu ditungguin, kagak yang kagak pasti tunggu-tungguin. Ini aja ya. Ini aja. Iya, anak sekarang udah susah. Mas, sekarang saya nggak mau dagang itu udah. Apaan? Terus saya nggak dagangin lagi udah. Lain bagaimana sih lu bawa begini? Ya, abang nggak mau, saya bawa aja. Kalau nggak bakal abang aja nggak apa-apa. Ini buat gua. Saya pedagang inian, Lu nggak butuh duit emang? Butuh. Cuman Lu kasih gua. Bakal abang aja. Begitu. Tolong bayarin. Katanya buat lu bayarin gimana sih? Bang, konsepnya beda. Saya Iya. kan konsepnya ngasih. Iya. Kalau dagang saya ngasih, abang ngasih duit. Oh, sedekah. Sedekah. Enggak, dagang beda. Dagang, iya. Kalau saya mah ngasih, saya mah sedekah. Ya, lu sedekah. Nah, kan kalau kalau beli katanya kan katanya saya punya guru, saya punya guru bilang kalau lu sedekah bakal dikali lipat. Oh iya benar. Kan begitu. Iya. Saya pengen tahu kira-kira bener kagak nih saya sedekah dikali lipat. Bener. Nah, saya mah orang kan maksa ya. Iya. Ya abang ngasih saya duit gitu. Oh, gitu. Sebagai bukti kita nunjukin gitu. Iya. Kalau saya sedekah bakal dikasih lagi. Saya mah nggak dagang, enggak. Iya. Ngasih. Ya gini dah, kita buat gua apa namanya? Gua super Bang, besok saya bawa bawa anu kelabang kira-kira laku nggak, Bang? Kelabang. Emang gua kutilang. Burung apa yang makan serangga tuh? Apa? Gila kali. Entet apa-apa. Saya bosen, Bang, dagang mulu. Nah, terus besok gua apa? Saya kira-kira dagang apa ya? Tapi saya bosan sama dagang. Abang ada ini nggak? Ini gua lama-lama gua cemplungin sumur sih. Habis saya dagang, abang nggak beli. Saya kan jujur, Bang, saya mah dagang keliling kampung, dikeliling orang nawar nggak ada yang mau. Iya. Nggak ada. Saya pikir, saya bang, jangan dibeli. Saya bawa-bawa doang gitu. Sampai sini, sampai rumah abang nih. Iya. Abang namanya siapa sih? So akrab banget dah. Tuh, lu aja nggak tahu nama gua. Bang Ape. Nama gua Tuh, baik begitu. Kopi. Iya. Bang, nasi ya. Nasi ada nasi. Nasi. Lu jangan ngelunjak amat sih. Bang, itu siapa? Hah? Itu siapa? Biasa. Ini engkong. Tuan rumah. Lah, bang siapa? Lah, ini baik banget emang tuh rumah gua. Nih lu gua bagi. Kopi cakep lagi nih. Kopi tuh. Saya biasanya kalau kopi dicelupinnya orang-orang makan sama biskuit. Iya. Saya sama ketan. Mau ketan. Kan saya Ahmad Bruno Basrinya. Yes. Jadi pakai ketan. Pakai ketan. Jadi lu nyari ketannya. Nyari ketan. Ya kan gua tadi yang punya rumah udah pergi. Abang biar punya pikiran ngapa? Nah. Kalau orang tamu datang, Lo gua mau kemari juga lagi lewat aja nih, gua duduk di sini. Ya potongin kayak kaso apa? Enggak, Bang, males banget sih aku nungguin orang lewat. Set ceritanya agak pasti. Lewat lagi. Udah. Saya dagang kagak dibeli. Gua kesel banget nih, berhubung terakhir dulu pagi. Gua mau ngaji aja. Abang mau ngaji. Ngaji. Saya jualan anu, jualan kitab. Kitab. Saya udah nggak, saya nggak mau jualan nekat. Ya udah, gua mau ngaji ah. Saya Gua males. udah puyeng gua ngomong Angkat, lu. Angkat gitu. Kemarin saya ngangkat bangku empat. Empat. Muter-muter. Oh. Terus Wah. lu kemana itu bangku? Mau pulang lagi. Ya. Bener kagak laku. Lagian abang bangku begini kemarin, "Bang, itu bangku besok hancur dah." Ini kan saya setin. Tuh kan berarti lu nih yang rusak ini. Habis abang kagak beli-beli. Ah, bener-bener Bang, lu. saya sofa, bawa sofa berdebat, Bang. Iya. Buset, saya bawa panggul, saya Panggul. panggul, panggul. Panggul, panggul. Nah, panggul, panggul. Terus Panggul, panggul, saya muter-muter. terus Muter, muter lagi terus, muter, saya panggul, panggul. Saya panggul, panggul. Saya muter, muter, muter. Saya panggul, panggul. Heh, lu gila ya? Saya muter, saya panggul, panggul. Masa lu bawa puter-puter bang panggul? Nah, habis abang nggak mau beli. Gila, besok gua beli dah. Lu besok mau bawa apaan? Nggak, sekarang saya mau berhenti dagang. Bang, Berhenti saya dagang? mah sebetulnya nih saya akhirnya berhenti, saya jual itu sofa, saya beli lekar. Iya. Saya Karena lu jual. udah males jualan sofa. Buat manfaat orang. Iya. Saya muter, Sekarang jualan. ini lu kasih lagi. Nyampe sini Lu kasih lagi. Kagak laku ya. Iya. Saya kasih abang. Iya. Saya mah emang yang penting sunah aja, Iya, katanya dagang sunah. Jadi ntar gua ini kan karena lu sedekah nih. Sedekah. Jadi nanti Abang sedekah juga sedekah juga. Ke saya. Lu ntar lu bakal apaan lagi? Ini saya kemarin jual sama orang-orang di segini nih. Ya. Ini sepaket dah. Juta. Sama abang saya kasih murah, sama saudara ya, kali mah kita udah akrab bener gitu, saya kasih 4 juta Jadi naik. Sama orang-orang. Cuman karena sekarang berhubung abang nih lagi baik nih tadi juragannya udah ngasih kopi. Kopi, saya diskon Diskon. sama orang-orang sejuta. Ini saya biarin dah abang, ini 500 ribu. Cuman abang nambahin lagi 500 ribu ya, kayak orang-orang begitu sama. Ya, diskon berarti ya. Diskon. Lah, setengah harga ini 500 ribu. Ah, jadi setengahnya 500 ribu. Iya. Abang beli segini tambah 500 ribu lagi. Benar. Ini diskon Murah namanya. murah kan? Murah, murah. Iya, dibayar tuh naik, Bang. Baik banget lu. Tunai, tunai. Tunai, bayar. Wah, transfer tar. Iya. Saya jual kitab. Kitab. Kitab, abang mau beli nggak? Lekar ada di kitabnya, ngaji segala macam. Oh iya bener, kalau udah ada lekar, kudu ada kitabnya. Kitabnya, abang mau saya bawain kitab? Boleh. Saya bawain ya. Boleh. Cuman abang abang sabar ya. Nah, Saya kan namanya, saya mau orang blasteran Eropa. Saya blasteran Eropa, saya pulang kampung dulu, nyebrang pulau naik sayap. Kapal. Oh iya, kapal, pesawat. Kapal ada sayapnya. Makanya. Naik pesawat, saya naik pesawat kira-kira kurang lebih 2 minggu ya, tungguin nggak apa-apa. Eh, bang, saya bawa bawa leker, bang, dari anu tuh, Zimbabwe, Kazakhstan. Iya dah. Jauh. Kan kalau kita belum datang, belum sama Quran. Mana bang beli kitab saya ya? Iya, beli, gue beli. Cuman ini dibayar tunai. Iya, kata di diskon katanya. Iya. Kalau sama orang lu sejuta. Ya kan? Sama gua 500 ribu. Pakai Tambahin QRIS aja 500 ribu. Saya sekarang pakai QRIS. Hah? Jangan, jangan, jangan. Banyak yang jahat pakai itu. Lagi kemarin begitu, kotak amal tempel-tempelan begituan buat penipuan. Ya, ntar kalau pakai QRIS, gua QRIS lu, gua nyampainya ke sono no. Iya ya. Gimana lu gak jadi lu? Padahal kan murah ini lu beli. Orang sama orang sejuta, sama gua gope. Setengahnya. Tambahin lagi gop, tambahin lagi 500, tambahin lagi 500. Murah itu, kagak sejuta ini berarti. Iya. Nah, kalau orang sejuta itu mah 500. 500 ini ya. Setengahnya tuh warna biru Setengahnya. 500, warna merah 500. Benar. Sama abang mau kita anggap saudara. Baik banget lu, baik banget. Abang mau kitab ya? Ya. Tungguin 2 minggu. Siap. Gak apa ya? Iya. Bang, tungguin tapi dua minggu. 2 minggu. Gua banting lu. Ya, taruh ya, ambilin, Bang, ya. Iya. Wah. Kayak juga ini buat syukuran. Tapi ini banyak nih, gue jadi bisa ngajak teman-teman syukuran. Kasih dulu.